Xefe interina Sentru Saúde Comoro lamenta ho lixu ne'ebé namkari iha Sentru Saúde nia oin. Xefe interina Sentru Saúde Comoro, Eufémia Soares, hato'o lamentasaun ne'e tanba lixu iha Sentru Saúde Comoro nia oin ne'e hahú dodok no dois, hodi fó impaktu ba pasiente sira-nia saúde no pesoál saúde sira ne'ebé halo atendimentu iha fatin refere. Tuka iha estadu, munisípiu para bele, hanesan bele muda tiha lixeiru ne'e ba fali fatin seluk. Tanba lixeiru mós iha ne'ebá, depois dala ruma mós viaturas ka ne'e, ema sira fa'an obralan ne'e iha oin ne'e okupa hotu, depois sira-nia kareta, balun fa'an ho kareta, okupa hotu fatin sira-ne'e, menghambat ka transporte hanesan ambulánsia atu lori rezu karik ema pasiente ba mós difikulta uitoan la'o tanba ema fa'an sasán barak, ema nia kareta para iha eskerda, direita, pasajen kareta ne'e atu la la'o lalais ne'e dala ruma susar uitoan. Antes ne'e, membru Parlamentu Nasionál mós hato'o ona liuhusi plenária kona-ba lixu ne'ebé namkari besik Sentru Saúde Comoro, no rekomenda ba governu atu tau atensaun. Enkuantu moras ne'ebé rejista aas iha Sentru Saúde Comoro mak moras ispa, moras kulit no diarreia. Abraão Amaral, GMN.